Kia ora, kia orana, malo lelei, ni sa pula vinaka. Namaste, hola and good morning, talofa, talofa, talofa lava oe Samoa le atunuu pele. I le amataga o lenei vaiaso sa Samoa e le atunuu, ia tatou te patipatia le agalelei ma le alofa faifaipea o le Atua o Sapaota. Auā o lele Samoa e ua aumai lo outou soifua folau, taitai mai foi le lima o Papalii i le tamapaua ae le polagi. Lele ua ta faafesagai, fesogiai, fefusiai, fevaaiai, a, i pue o manu ae le o pue o malā. Ioe. Le viiga lena o le Atua o Sapaota i lenei taeao, oe le atunuu ma lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i ta polokalame. Talitonu la, Papalii lenei fio i vaa tāula mo le lua. Le tufono ma le tuualagi ua mavae atu le Aso Paia o le Atua i le aso ananafi e le gata i totonu o Aotearoa, Ausetalia, ma nisi atunuu o le lalolagi ma le kelope nei Samoa e ae a le tapuaiga i fanua ma atumotu o le Pasefika. Le viiga lena o le Atua o Sapaota. Ioe. Leaga e talitonu le auauna faatauvaa, ia ua nofo fale Satuiamaa. I la outou tapuai faafogafoga o la'u faalogo, ina ua tatou ulufia faatasi ma ulufale i malumalu tapuai o le Atua, ea, ae a Lona finagalo paia e pei ona folafolaina ma laugaina e faletui o le Talalelei. Paia i le aiga Sa Levi. Le viiga lena o le Atua Samoa e tatou te patipatia ai lenei taeao fou ma le aso fou ua foai mai, ia, e le Atua i lo outou soifua folau ma lou ola faatauvaa. I o i le ta polokalame, ia, le paia o Samoa potopoto o lo o faapena ona avea le Malo tele o Amerika ma ona Setete, Territory, Ua le gata la iā Amerika, Hauaʻi, Hola, Talofa, Aloha, ia, aemaise foi o nisi o atumotu o le Pasefika se i oo lava i o tā uso sasae. O lo o i ai le folauga ma le asaga i lenei taeao i lo outou ulufia ma le ulufale o so o se tovine, o so o se fata faitaulaga, ua ofo i ai lo outou soifua folau aua le Atua ma Lona finagalo. A i lenei taeao, ia, ua malie o malie sao le viiga o le Atua, ua faafetai faamanu le tapuaiga a Samoa, ia, ina ua alafai mai i fanuga lelei. Ioe. Ae afifio maia. Afifio maia ma tala mai aao oe Samoa potopoto i le Maota nei. Le vaiaso sa ua foai mai e le Atua aemaise, ia, o le amataga o le tapisa, le molimolitai atu o mea ua tutupu sa tutupu Samoa, ia ua lava le logologo puialiiina o lau tapuai faafogafoga i le auaunaga faatamapaua ae le polago ma motugaafa le tapuaiga a Pulotu, le tuumumusu ua latou fagufagu ai ma musumusu mai, ia, tufono ma tuualaga ua Samoa ma lana tapuaiga. Ua maea tapena le Maota, ua masani ai le faafesagaiga ma le feiloaiga a Papalii, aemaise o oe le atunuu e pele i lou faatauvaa. Faafetai i tapuaiga a nai ou tuaa sinasina, nai ou matua o lo o faapena ona taputapuai i totonu o maota ma laoa. Ioe. Le tapuaiga a le fepo latou te po pea le fala ma ula le ula, ia, aua lava le faalausuai o tama fanau o le atunuu i so o se tiute ma so o se faiva. Le sailiga malo ua fita i tuga i ai, ia, aua lava le atinaeina o aiga, le galuega paia a le Atua ma so o se faalapotopotoga, ia, aemaise le maatogi ia oe ma Papalii, ia aua lava le atinaeina ma le tamaoaiga. Ua le gata i so o se atunuu o lo o e alalatai ai, afio ai, avea mo ou aiga, ae o lo ta tofi na aumai e le Atua o Sapaota, the beautiful Samoa. Ioe. Ae lenei taeao Samoa e ma tulaga ua manatu foi le ta polokalame e tatala ai le avei o mafaufauga, tatala ai le faafiafiaga, avea foi ma mataupu e tamua i lenei vaiaso sa aua lava le ta folauga ma le ta saga aemaise o lau tapuai faafogafoga i le ta polokalame i le tufono ma le tuualaga a Papalii. Ua e tagaia ane i tulaga e pei ona i ai le auga o aute. Le autū o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa e. Ae o le aso 22 lenei. Ioe. Lea ua i ai le ta folauga i le aso 22 o le uluai masina, Ianuali, o le tausaga 2024. Ou te le tapenaina se mea faiaina mo oe Samoa le atunuu pele. Wow. O upu tusao a le toa. O upu tautino a le auauna. Ua faaleo ai sona finagalo ina ia faapea ona momoli atu le avea'i, le tuumumusu i le tapuaiga a Samoa potopoto. Ia, fetalaiga i le alii o le itu, le fetalaiga ia Lavea, po o le faautautaga ia Alii o Faataumalama. Ou te le tapenaina se mea faiaina Samoa mo oe le atunuu pele. O lona uiga, na o mea maaki lava ma, ma le manumalo. Ioe. Ua tautino ai se tasi o leoleo sinia o lo ta atunuu Samoa e ua faamalolo e leai ma se totogi. I le faanaunautaiga o le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo, ia faamutaina le auaunaga ma le tautuaga i le tele o tausaga. Ona i ai mea e, i ai mea la e faalafi. Ioe. E le o toe po la i ai ma le tulaga e pei ona i ai le auga o aute, le autū o le lauga i le taeao lenei. Mulimuli mai Samoa, o le a oo i ai se lagona faatamapaua ae le polago, ona o le tuumumusu lava le tapuaiga a Pulotu, aemaise o lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le amataga o galuega fai o lenei vaiaso Samoa ai. Ae ua ou manatu lenei taeao Samoa e tau lava ina momoli atu se faatauvaa se lagona. Leaga o mea ua tutupu, o mea foi ua vaaia i mata, ia ma le anoanoai o mea ua faapena ona molimauina e lo outou paia ma lo outou mamalu. I le ituvai o tinā fai mai nāu le ina i lau Samoa, o le upu tautino a le tā polokalame, a fai mai le faatugana a le tā atunuu, o tua atu o se tinā lelei, se tinā aulelei, o lo o tu mai ai se tamaloa lelei ma atoatoa le amio, e alofa ma faatino mea uma lava Samoa e i lona tofiga o ia o le ulu o le aiga. Le mafuaaga lea ua ou manatu ai tau lava ina momoli atu se lagona faatamapaua ae le polago Samoa e e faapitoaugafa ai se faamatalaga i le ituvai o tinā, tulou le faafogafoga. E le o tinā uma o Samoa. O le upu tautino lena a le ta polokalame. E le o tinā uma o le atunuu e pele ia Papalii le Tamapaua ae le Polago i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae i ai le taua. E i ai le taua o tulaga se i momoli atu ai le tuumumusu o Pulotu. A tofia se tagata e avea ma faaaloaloga o se aiga. A tofia foi se tama e avea ma taitai o se Ekalesia i ona tofiga ua faapaleina ai e le Ekalesia ma le auauana paia a le Atua. A tofia foi se tama e avea ma taitai o le atunuu, pei lava ona outou silafia ma ou iloa, le fetulegi o lagona ina ia faapena ona agai i le Maota Fono o Samoa. A tofia foi se tama e avea ma taitai o se galuega, se faalapotopotoga, se aufaipese, po o le a lava Samoa e oo i totonu o lotoifale faaleaiga, e iloa le tofa, e iloa le moe, e iloa foi le gagana e folau ai le tama ua tofia e pei ona i ai tofiga o tolaulauina. Ae le gagana folau a le ituvai o tama Samoa e manino ai le tapuaiga a se au aiga, a se ekalesia, se faalapotopotoga, se faigamalo po o le a lava. O tua atu o le tama lenei i lona tulai i le gagana faaaogaina ma lona finagalo faaalia le matimatiina o le tofa, le moe ma le faautautaga, na mafua ona maualuga ma lelei ona o le galuega fai a le tuumumusu, ona o le galuega fai a le tinā o le aiga, le pae lea ma le auli. Ua manino foi Samoa i lau tapuai faafogafoga tulaga a o le Maota o le Alii. I tulaga e pei ona i ai le fausaga, le asaga aemaise o le soifua ae o so o se Samoa, o so o se tamalii o se afioaga, se nuu, se tupu, ua faalagi le tinā o le faletua. O le faletua o le alii, o le faletua o le tupu, o le masiofo ai. Ioe. Faletua o le faafeagaiga, susuga i le alii faifeau, tiakono, po o le a lava. E iloa tulaga e pei ona i ai le tofa a le tamalii, le tofa faalelagi a le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise le tofa faalele a so o se tamalii i upu fai o Malo, ma so o se tofiga ma so o se faalapotopotoga. E mafua ona lelei le folau o le faletua, le folau lea ona o le faufautua lelei. I le timai i lagona filemu, e aoao manogi le lolo o le tinā lea. Ioe. E aoao fuga manogi o laau a ina ia manogi le lolo. O le a le uiga o le faamatalaga? Ia lelei le timai i le tuumumusu, le pae lea ma le auli. So o se tulatoa ma so o se tulafale, a ua faalagi le tinā o le tausi. E faapena foi la i tulaga e pei ona i ai tootoo i le faafaleupoluga ma so o se aiga, so o se nuu ma so o se afioaga ma so o se mea e tulai mai. A, e logofie ma iloagofie le tulatoa le tulafale i lana lauga ma le upu e momoli mai Samoa. O ana teuga o ona laei ma mea uma lava, ua lava tapena ona o le galuega fai a le tausi, le tinā o le aiga. Ae o so se aiga e malepelepe ma sofasofa, tauai misa, ua le maua le sologa lelei ma le nofo lelei. E tasi lava tala e fai i le aiga lea. Ioe. matautia le leaga o le fautua. Se o le gutu o le fafine, tulou le faafofoga a Samoa. Talu ai le faitatala, ioe, o le faletua. Talu ai le uluulufalesolo, le aveavetalasolo a le tausi. O upu ia. Ua ou manatu Samoa i lenei taeao leaga ua le tasi ua atulasi le molimauina i le ta polokalame o au aiga ua malepelepe ma masofasofa ona o le tinā lea. Le fautua lea, le tuumumusu lea. Ua musu e nā te paepae le aiga i le sologa lelei ma le filemu. Ua musu foi e faamafolafola foliga o lona toalua, tulou le paia ma le mamalu o Samoa ma le Faalapotopotoga, ina ia mafolafola lalelei tai pei o le amataga. Na nofo tagi ai le tinā lea i le aiga lea. Ia pe na avea ai foi oe le tamaloa, a, ma faiava i le aiga lea. Ae ua masofasofa ma malepelepe nisi o aiga e oo lava i faalapotopotoga, e oo lava i mafutaga faale-Ekalesia ma so o se mea Samoa. E i ai lava le mea sese e tupu i totonu, e i ai foi mea faaletonu. Ioe. Talofa e. Talofa e i le finagalo paia o le Atua na maea fausia ai loa le Atamu. Manatu o ia, a, e ao ona i ai se fesoasoani sili. O le Atamu lea. Ia se i iloa le ivi o Atamu. Aua o lea tatou te, tatou te le iloa pe na tui faagase e le Atua o Sapaota le alii lea o Atamu. A o le mea lea, fai mai na ona tasi lava le moto o le Atua. Ioe, tike i au Atamu se i loa ma le ivi. Se i loa ma le ivi o Atamu, ia ae fausia lona fesoasoani. Oka le lalelei o le Eva. Le Eva lea na faaosoosoina e le gata. Le Eva lea na tosina ona mata, tosina ona taliga, lona isu i upu suamalie ma le manogi o le apu. Le Eva lea. Ae ua le taeao liugalua lenei i le folauga a Samoa potopoto. Leaga o mea ua tutupu i totonu o aiga, nuu ma afioaga, ekalesia ma so o se faalapotopotoga e oo lava i le ta Malo. Le tinā lelei, o oe o le pae ma le auli o aiga. E sili atu le tau o le tinā lelei nai lo le penina. Ae o le tinā na te talepeina mafutaga ma sootaga o le faasinomaga o so o se aiga. A e Eva Kelegoa lea, tulou le faafofoga a Samoa. Le Eva lea ua faananau mata i le atamai o le gata. Ia. Alu ese ai ma le vaega lea ua talanoa atu ai, pe afai e faafofoga le ituvai o tinā i le taeao lenei ua ou talanoa faapea Samoa, leaga o mea ua tulai mai ua molimauina o le tuumumusu o le atunuu ia Papalii. Papalii e, se i momoli lava se lagona. O le upu tautino Samoa, e leai e le feagai le matapia ma le manaia. E le feagai foi Vini ma Kapana i tulaga e pei ona i ai le soifuaga ma le folauga a e le aiaina foi e Papalii le folauga ma le asaga aemaise o le olaga o so o se tinā. Ae o le tuumumusu faatamapaua ae le pola, momoli ai se fautuaga, se tuualalo. Avea oe ma tinā lelei i totonu o aiga. Ae aua ne i galo le tu ma le aga a le Samoa i le tutupu ae o lo outou soifua ma lou ola Samoa. A. Afai o le tama e faiava ma nofo i le aiga o lona toalua, ia, sipi, tautua, pau lava lea o le mea e fai, mu maka i le umukuka. Ia, tautua. Faatino mea uma. Seia oo lava ina aloa le usuga. Ia, o lo o i ai le tofa i aiga. Le tama lena. Ioe. E sapelu ma le oso. Le matatao ma le mata fagota. Le paopao. Le sailiga lena o le Samoa tupu ae i tulaga e pei ona i ai. A oo foi ina nofotane le fafine i so o se aiga, fai lea ma kuka. Ioe, kuka. Tapena le fale. Lalaga le papa, lalaga le fala. Toto ae lea fugalaau ma lea laau po o le a lava i tafafale. A ia tautuana ma oe, ia matagofie le maota ma le laoa ma lou lua fale. O mea taua na. A ona feutaga'i aiga o lo o i ai le faiava, o lo o i ai foi le nofotagi. O le tu ma le aga a Samoa, na o le mapugi lava tulou le faafogafoga a le atunuu. Pe a oo ina talanoa ni mataupu e faatili i ai le sologa lelei le manuia o so o se aiga. Ua manatua ai le tuumumusu o Pulotu i le taeao lenei Samoa e se i momoli atu se motugaafa i le tuumumusu ma le faamanatu i le ituvai o Tina i le taeao lenei. Ia aemaise foi le faafogafoga a i matou tamatane o aiga ma le atunuu. Ioe, e ese le taua o le faamanatu lenei i le taeao lenei. Lea ua amatamea ai le ta polokalame Samoa, ia ua lava le sila maimoa ma lau sila tapuai i le ta polokalame faifaipea o le tufono ma le tuualaga. Papalii lenei le tamapoua a Elepoalago. Ae ua aligi galo Samoa. Momoli lava le agaga o le faamalo ma le faafetai i le paia o le tatou atunuu na amanaia le tuufono, le tuuvalaau ona o nisi o kamupani ua tuu mai le lagolagosua. Faafetai tele lava i le tuufono ma le tuualaga a Papalii ina ia aveaveai pea le ta polokalame i le aso ma le aso ma le aso se i momoli atu lava motugaafa faatamapaua ae le polago. Le Kafoiu. Le Afioga i le Saoalii ia Tuala. Le Afioga i le Laau na Fausia, le Afioga ia Aiono. Le Kafoiu. Le Afioga i le Alolii ia Fe, ia Puleai. Le Fetalaiga ia Faletoa, ia Faleata le Toa, Iosia Tuala. O toeaiina, o toeaiina. Ova 40 tausaga o galue ma tautua lenei tama o le atunuu a i le galuega o le faatauina atu o taavale, ia aua lava Samoa potopoto i totonu o Aukilani ma Niu Sila nei. Le galuega lea ua le gata i totonu o Niu Sila, ae ua sopoia foi vasa ma ua faapena ona faamanuiaina ai nisi o aiga ma molitai taavale aua le tapuaiga i fanua i nai matua ma aiga i lo ta atunuu pele, le tofi o oe ma Papalii, the beautiful Samoa. Ioe. Le kafoiu, o le tali lena o so o se Samoa faafofoga ma faalogologo i le ta polokalame i le taeao lenei. Valaau le Afioga i le Saoalii ia Tuala, po o le Afioga ia i le Laau na fausia e le Afioga ia Aiono ma isi ona suafa, leaga o le tamaloa fesoleai, fai si tetele o suafa o tagata. Ai o le ala amanaia lea ma fetuleni i ai le paia ma le mamalu o le atunuu, leaga o le tamaloa e akaaka i taimi uma, e laufofoga fiafia, ae o le sili o mea uma ua molimauina e Papalii, a, e faamalamalama mea uma. Mai lava i le amataga seia oo i lona faaiuga. Le taua lena o so o se auaunaga. Se tautuaga, ia, i le malae o i latou o lo o faapena ona tautua i mea nei o fale taavale, le car industry. E le gata i Aotearoa, Niu Sila nei, Aukilani, ia ma so o se atunuu o le lalolagi. E te maua le Afioga ia Tuala i numera Palau i ai. Numera feaveai a le Malo ua te i le tau mai ia te au i le faaiuga o le vaiaso. Fai mai, Papalii, e matautia le pisi lea e pisi ai lau numera lea, ma ou te fiafia ou te le moe. Se vaai ai, fai atu sole, fai ma fai se malologa i e gasegase mai te iloina oe. 7 aso o le vaiaso, 24 itula o le auaunaga Tuala mai le amataga. Valaau la tamaloa i lana numera feaveai o le 21, vai se peni ma se api. 21 o 9 o 5. 9 3 8 9. Vai le māngaia o le numera tamaloa. 21 o 9 o 5 9 3 8 9. Ma le numera, e le alu ai se katupe. Ioe, numera le kafoiu. O 800 2274 9 68. O numera tasi le kafoiu le lagolago i le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le pola. Ona o le toe ulutaia o le galuega. Le toeaina o toeaiina. Ia, le afioga ia Tuala, faafetai, faafetai tele. Na outou faafofoga i lena vaiaso, ia ma se tasi foi, ia, o tama fanau a le ta atunuu ua aumai le lagolagosua ia Papalii lenei le Tamapaua ae le pola a ova 20 tausaga. Le tomai ua i lea foi tama fanau a le ta atunuu i tulaga e pei ona tau faamatalaina ai ia tumau so o se taavale o lo o i ou lima mo tatou femalagaai ai, o le taulealea matua lea o se aiga. Le Five Star Car Valet, ia po o le car groomer. Ia, o le tamaloa ua ova 20 tausaga o lona tomai. Tele fale taavale i totonu o Aukilani, ia, ua galue ai ma momoli atu a latou taavale ina ia faaiilaina, faamamaina le manogi, so o se mea. Ia ona faataugata loa lea fale taavale. Talu ai le galuega a le tamaloa lea. Ioe. Talu ai le taua o le galuega lea. Ae pei lava ona ou tuufono i lea foi auaunaga Samoa i tuu mai o latou lima e lagolago i le ta polokalame. A. Aua ne i galo. Afai e 10,000, 15, 20, 25 seia oo ai ina 30 pe 50,000 le tupe ua e faaaluina e faatau ai so o se taavale. E pei lava o le o le lele a le loketi foi lena ua pa ai le faga, e toe palasi i lalo faapea. Le tau lea. O le upu tautino lena. Pe afai tatou te le manatunatu totoa ma ia faatumauina le matagofie o lou sa po o taavale, le taulealea matua lea o se aiga. Ioe. Leaga o le faatumauina o lona lalelei mai lava i ona pau seia oo i le tino atoa o le taavale ma le afi o le taavale. O le faatumauina foi lena o le maualuga o lona tau e tusa ma le tupe na e faaaluina i le amataga. Le galuega a lea foi tama fanau a le atunuu. E na te polesiina, faatumauina le iila o tino o taavale. E faaaoga le shampoo e pei ona outou silafia ma o tatou iloa, a, o le kapeta, o nofoa, e oo lava i totonu atoa o le taavale. E le gata la ina matagofie le iila, maua ma tumau le manogi lelei o le ea, e manavaina e le mamalu o le atunuu, a o le sili o mea uma, o le puipuiga o alo ma fanau. Ia ua gata ou te silafia ma o tatou iloa. Ioe. O nisi o aiga i taavale e feoai, se tai pei o ka vai fuga le se, ua pei o se, ua pei o se fakalapisi. Ioe. Na ona pa ma ako ako aku, le taua lena o le galuega a le tama lea. Ioe. Valaau le fetalaiga i Fiauivaa, po o le susuga ia Zac Papalii. O lea ou te le iloa nei, so o Sakali'i o le Papalii le tama lea. Ioe. Valaau i lana auaunaga. E 10% ua ka'u mai e le tamaloa ia te au, ia mo oe lea e te faafofoga i le polokalame, Papalii lenei le tamapaua ae le pola. Mai lava le taavale laitiiti o le pasi. Ia, e na te aveeseina, a ia faatumauina le matagofie o outou sa ma taavale, ia po o taulelea matutua o tatou aiga. Numera o le telefoni 022 176 8139. Koe faafofoga. 022 176 8139. Valaau i ai. Logo i ai sa e faafofoga i le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. E oo lava i le kafaiū o le agaga faaaloalo. O lau lagolagosua foi lena Samoa si ou atunuu pele i le ta polokalame i le tufono ma le tuualaga. Aia la ma le faafesili i le taeao nei Samoa. Aisea la le fono ai le alii lea o Tuilaepa i le aso a taeao? Leaga o taeao o le a faapena ona toe ae ai ma tatala ai faitotoa o le Maota Fono o le ta atunuu. Ioe, le uluai fono o lenei tausaga 2024. Aemaise le faataua o tulaga e pei ona i ai le Tala Faaopoopo o le Tupe mai lava i lena tausaga 2023 ma galuega fai o le ta faigamalo agai atu ia Iuni o le tausaga lenei. Ia ona tatou toe silasila lea ma faafofoga Samoa potopoto i se isi foi Tala Autu o le Tupe 2024 2025 ma le anoano o mataupu. A o le fesili lena, aisea la le fono ai Tuilaepa? A o fea o i ai le Lealailepule Rimoni Aiafi? O le a le mea ua tupu? Ua faalauiloa e le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le Taitai o le Itu Agai aemaise foi o ia o le faipule o le itumalo faaalaalafaga o Lepa. O le a le auai le amataga o le fono i lenei tausaga i le aso a taeao 23 o Ianuali 2024. O tuatuagia atonu o i ai se ua malaia se maliu ia ma le valaau paia a le Atua. Ae ua maua foi faamatalaga i tulaga e pei ona le tatou polokalame e le o i ai i Samoa ia le Failautusi po o le Faipule o Faleata 3. Ae o lo o tu pea le loma i le tapuaiga a Samoa. A. Fea ea o i ai le toa lea sa o tatou tapisa i lena tausaga ma talia leaga o se mataupu sa fia faafofoga. Le tapuaiga a Samoa potopoto, po o fea o i ai le sao ma le saoga. Le apili a le Fofoga Fetalai, na toe luʻina ai le faaiuga a le Faamasinoga Samoa ona o tulaga e pei ona faateaeseina ai i laua mo le 24 masina, 2 tausaga. Le mataupu sa faapena ona toe ave e Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni i le Faamasinoga a le ta atunuu, na ona uma lava momoli mai le tala. Le i faaiuga. Ioe, o le a le faaiuga mai? Lau susuga Papalii Lio Taeu Masepau ma le Palemene mamalu a Samoa, tatala faitotoa o le Maota. Ioe, tatala. O lea ua toe pelau e laualii, toe tuu atu laualii ia o atu i totonu. Tatala. Mafua i se a? Leaga o faipule na totofi o la itumalo se i faaleo finagalo o la itumalo. Le faavae lena. Le vaega lena na pei se agai i ai tulaga e pei ona i ai le faaiuga a le Faamasinoga. Ai le faaiuga a le Palemene na ala ai ona tuli ese le toalua lea. Ua oo le Faasili Aupule. Ioe. Na ala ona tuli ese o le Faasili Aupule. O le foumalo. O le faifai o upu ma faamatalaga e faasese ma milomilo ai le tapuai faafogafoga a Samoa i lagona talaole ma le tala pepelo. A o isi ia vaega o aiaiga o le mafuaaga Samoa Na ala ai na kiki i fafo mai le Maota Fono o Samoa e lana Afioga i le Fofoga Fetalai. 24 masina, 2 tausaga. Kapu le laueleele, sa le Maota. Aua e te lua toe tautala i ni mea tau upufai o Malo ma le Palemene o le atunuu. Ka punipuni, tulou le faafofoga a Samoa. A o lea na aumai le faaiuga a le Faamasinoga, fai mai, leai, e le o toe tapunipuni i fofoga o le aualii. Ioe. Faamatalatala e o atu i totonu, lea la e alai ona toe auai i laua i fonotaga mulimuli a le Palemene mamalu o le ta atunuu i lena tausaga 2023. Ae le i toe solomuli ai, e le i faapea na solomuli ai le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Leai, na lui i le faaiuga. Leaga e foliga mai ua kolosi atu le tumuai ma le taualuga o le isi maota lea o le ta atunuu, agai i le isi maota. Lea la tatou te talia le faaiuga, po o fea o fai ai. Ioe. Le faaiuga o lo o tali ai le tapuaiga lea i le taimi lenei. Ioe. Le faaiuga ua ulima lelei e le tapuaiga a Pulotu, le faaiuga amiotonu a faamasino papae toeaiina ua loa le tautua i tulaga o le Tulafono. Lea na faia le faaiuga. Ona tuu loa lea o le la faaiuga, ia, i le faamasinoga a le ta atunuu ma le alii o lo o faapena ona tauaveina tulaga o faamasino o le ta faamasinoga. Ae oo mai i le taimi lenei, sole le a se mea o aumai e tama ia. Asa masalo, asa faiva ae le asa masalo. Ae ua itea tulaga. I le faapea mai o Tuilaepa, ou te le fono. Ioe. O le mea sili na leaga i le tulaga e pei ona faailoa ai le finagalo o Tuilaepa Sailele Malielegaoi e le fono. O le agai mai lea i le polokalame a le ulugalii lea o lo o tufono ma tuualaga ma faia pea le taufaaleaga, le taufaasese, le olegia o Samoa potopoto. Ae na o tamaiti lava e le lelei mafaufau ma i latou foi nei e maua e mental o latou faiai, tulou le faafofoga a Samoa, e faalogologo i ai. Ioe. O le mea malie lena. Ioe. Le tamaititi lele e ii le leo o Saia. Ioe. Ia. Ma le fafine vae pipio lele fai atu lava ona ata mai o le tau o le ata le tauvalaau. Ioe. I ata ia e tufono, a o upu e aumai o lagutu, e matautia le lauvale. Ae tou te silafia Samoa ma le ta polokalame i le taeao lenei. Ua tiga finagalo o le Au Paia. O le mea malie lena ua tupu. Ua i ai nisi o le aufaigaluega totofi a le Atua ua ootia i faanoanoaga o le faafofoga ma le faalogologo i upu a tagata nei. Sole, ae tuumuso mai pulotu anapo, e te silafia ea alii Papalii le tama paua ae le pola. Ia ua matua iloga na fetuu e le isi faifeau i laua ia. Fai atu, e a? Ua fetuu. Ua outou silafia ma o tatou iloa a oo ina i ai le mea tau o le fetuu i so o se tagata, i matua, nuu ma afioaga, i le pule mamalu a alii ma faipule, e tala, tala tuu mai, le fetuu lena. Ae a oo loa ina aumai le finagalo i le upu ma le lagona, ua tae le fatu ma nuti momoia le agaga o auauna paia a le Atua. Faaleo loa le upu fetuu. Ou te le iloa po o le a se isi vai fofo e fofo ai le faafitauli. Le fetuu. Lea la ua tuumusu pulotu ia pae. Ua fetuu e le suli vaaia o le Atua i le soifuaga ma le lalolagi lenei. o i latou ua faapaiaina. Le ulugalii lea. Talofa. Se leitioa a kau tatala mai e sipasipa sapasapa iu o upu. Leitioa a tau tatala mai e manu huu, e manu leaga upu o lo o tau tatala ai e momoli ai le taufaaleaga, le taufaasese, upu faifai ua agai atu i le faigamalo na e totofi ma filifilia e Samoa potopoto, ae o le tamaliiaga o le tausala Palemia o le ta atunuu, le Kapeneta a le auvaa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le ulugalii la lea e faaosooso koiga o Papa Setui. Ioe. Le ulugalii lea o le valea ia tulou le faafofoga a Samoa upu tuusao. Ae la faaosoosoa le tagata fai mai na pau lava lea o le tagata poto o Samoa. Lea foi la ua valea atu ai ma ia i ana tali faavalevalea ma ona lagona faavalevalea. Ua le mautonu ai le ta polokalame. Po o lenei ea tamaloa sa Palemia pe leai. O le Tuilaepa lea sa Palemia ia Samoa i le 23 tausaga. O le Tuilaepa lea o le toe ulutaia o upu fai o Malo. O le Tuilaepa lea e faapea mai e poto o ia. O ia o le fomai sa maua fua lea vaega o le soifuaga ona o le tulaga it's a long service, o le umi o lana auaunaga ma lana tautuaga. Ua faaeaina ai i le tulaga doctor. Ioe. Tautia. A lea la e foliga mai o le a le fono le tamaloa lea taeao. Talofa e. Tatou talia tulaga e pei ona faasauli i ai sui mamalu o le Palemene o le ta atunuu o Samoa, ia aemaise o le uluai fono a Taitai o Samoa i le amataga o lenei tausaga 2024. O le taeao nei, na momoli ai lapalapa o Malo. Na alalaga ai ina ua fai pasoa Lana Afioga i le Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai o le Faamasinoga, aemaise foi o le Afioga i le Minisita o Faamasinoga, le Resitala o Faamasinoga o le ua pulea le Ofisa ma le Matagaluega o Faamasinoga, ma le Ofisa o Faamasinoga. Ua latou patipatia ai le agalelei o le Atua ma le alofa faifaipea o le Atua, lea la na momoli ai le faamanu i le taeao lenei. Leaga o le taeao ua faapineina ina ia faapena ona toe amataina ma tatalaina galuega fai a le Faamasinoga a le ta atunuu. O itu ia sa talia e le ta polokalame po o afea a o le a foi le aso. Peitai ane Samoa i lau tapuai faafogafoga, ia o le taeao lenei. Le aso 22 lenei o le masina o Ianuari 2024, le viiga lena na momoli i le taeao lenei e toe tatala aloaia ai galuega fai a le Matagaluega pito sili ona taua o le tatou, le Matagaluega o Faamasinoga, i lana Afioga i le Faamasino Sili, o Faamasino Sinia i alii ma tamaitai, o Faamasino, ua le gata o Faamasinoga Maualuluga, Faaitumalo, ae a lana Afioga i le Peresetene, ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le Ofisa o Faamasinoga, ina ia toe amataina i le taitaiga a le Atua o Sapaota, le Atua o Samoa, galuega fai a le Faamasinoga. Aua ne galo Samoa le tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le polago. 2024, o le 2024, o le tausaga o seleselega. O le upu totino lena. O le tausaga o seleselega mai mafatiaga i mataupu ogaoga tuga ma mataupu maaleale, ua leva ona talia e Samoa le atoaga o se tali manino a le Faamasinoga lea. E ala ona tatala i le taeao lenei. Vivii i le Atua, talosia le agaga o le Atua. Ioe. Ia uli ma sao. Aumai le amiotonu, aumai le faamaoni e faatino ai galuega fai a le Faamasinoga a le ta atunuu i le 2024. Ae fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamupoua ae le polago Samoa i le taeao lenei. Ou te le tapenaina se mea faaletonu mo oe Samoa. Ou te le tapenaina foi se mea e faiaina mo lau tapuaiga Samoa. O le tofa faaalia, ae o le faautaga loloto ma le oooo a le fetalaiga ia Lavea, le faautautaga ia Lio, faataumalama o ia sa avea ma auauna o se tasi o leoleo sinia o le ta atunuu Samoa. E le o toe po ma le i tulaga o le mataupu na mafua ai ona faamalolo le tumau. O lo o i ai le mea tau o le faamalolo le tumau. Leai se totogi e pei ona masani ai, aua lava le tausiga o aiga. O mea fai faalenuu, ae o le taulaga ofo mo le Atua ma Lona finagalo, pa poloka uma na mea uma. E fetalaiga ia Lavealio, faataumalama ma se tasi o tausala o leoleo taailua o le ta atunuu. Na toa o la loto, tutū ma tulai ma savavali ina ua tatalo i ai le Susuga le Lāuli a le Malietoa, le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Malilie e omai se i oulua faia se sailiiliga ma suesuega, ona o le molimau a Samuelu Sua ua oo mai i ou luma. Tasi lava le mea na ala ai ona aapa i ai pei ona outou faafofoga ma ou faalogologo ma faamaumauga. Na mafua ai ona aapa lana afioga i le alii Minisita ma valaau i le afioga i le alii leoleo sinia o le ta atunuu, fetalaiga ia Lavea po o le faautaga ia Lio. Ona ua taupulepule Lealailepule Rimoni Aiafi, le falepule o Faleata 3, o le failautusi o le HRPP ma nisi e fasioti le Lāuli a le Malietoa. Tulou. Tagata valeina le afioga ia Olo Fiti Vaai o le Minisita o Faatoaga o ia galuega tetele a le tatou. Mafuaaga la lea na ala ai loa ona aapa le Lāuli a le Malietoa valaau loa ia le susuga i le alii leoleo sinia. Tulai faatino e malamalama i le Tulafono a leoleo. Mafuaaga lea na tulai ai loa ma faatino loa le private investigation. Na avea tulaga ia na totāma'i ai le Komesina o Leoleo. O le a le mea na tupu? 10 aso. Alu a le tali mai, tofa soifua. Ko ese oulua pulou, kalai oulua seevae ua sa le mea nei. Vaai le matautia o le. Ioe. Tatala laia mo oulua laei po o lua lavalava, ae o kelegoa i oulua aiga. Tonu le 10 aso. E le i solomuli ai le tali atu a le leoleo sinia o se tasi o toa manumanu, ae o se toa e faamaoni i le valaauina ma le tofiga na tautoa i luma o le Atua o Sapaota ma Samoa potopoto. Fetalaiga ia Lavea le faautautaga ia Lio, faataumalama ma le tausaga. Aso Faraile lea na tea nei Samoa, na valaau ai le mataupu i luma o le faamasinoga i le faamasinoga a leoleo. O le matua matautia le Faamasinoga e Leoleo ma e amiotonu foi i lona faatinoga. 3 itu auai. O le itu a le Komesina ma Leoleo o le ta atunuu ma le Matagaluega o Leoleo, ma le itu a le fetalaiga ia Lavea aemaise foi le itu aua le tausala leoleo o lo o aafia. Sole, e laitiiti loia ia e tutumu o le mataupu. Ae ua aapa mai i fafo le fetalaiga ia Lavea po o le faautautaga ia Lio i le keisi, ioe, e le o se KFC, o le keisi, a, ia, o le a, kei, keisi, ioe, keisi, King Council. A. O le matua toeaina o toeaiina le tagata lea ua aapa mai ai le leoleo sinia e avea ma ana loia i le mataupu lenei. Ae ua saasaa ma faailoa le finagalo o lenei foi leoleo sinia o le ta atunuu ua aafia lona tamaliiaga ona o le galuega o lo o taumafai ai ia sailiili le amiotonu ma le moni atoatoa o le mataupu lea ua tapisa ai le ta atunuu ma aafia ai le taupulepule o tagata e faaoo le maliu ma le oti i alii Minisita o le ta Kapeneta sa. A lea ua avea ma mea e aafia ai. Ioe. Ai le fetalaiga lava ia Lio po o le fetalaiga i le alii o le itu ia Lavea Samoa. Ua outou silafia ma o tatou iloa ma faamauina pea ma matamata i ai le tapuaiga a Pulotu aemaise o Papalii i le Tamapaua ae le pola ina ua tulai mai vesiga i le va o Tuilaepa ma le HRPP ma lo latou taumafai e sosofa le malosiaga o le Tulafono o le Maota Fono o le ta atunuu i le fia ulufale faamalosi i totonu i fonotaga a le Palemene ina ua le auai i le aso atofaina e faatonu mai e le Faavae i le 41 aso pe a maea le faiga filifiliga a Samoa. Lea, le toa lea. Le leoleo sinia lea na talitali mai le malosiaga o Tuilaepa ma le Vaega. Ae sa tutū ai i autafa le ua avea ma Komesina o Leoleo i le 3 tausaga e pei ona i ai piliota lenei. Auapaau Logoitino Filipo. Le ua avea ma faatumauina pea ma avea ma Sui Komesina le Susuga ia Papalii Monalisa Tiaai Keti ma nisi o i latou sa i luga o le level lea. Ae talitali mai e le fetalaiga ia Lio faataumalama le tulaga i le maemaea o Tuilaepa ma le Vaega. E le galo le faautautaga i lenei foi tulafale po o le susuga i le alii leoleo sinia i lea taeao ma lea tausaga i le 2021 i Samoa ai. Ia, aso 14 ma le aso 15 o Setema. E le o faagaloina. Ai le mataupu lea ua magagai ai ma tu ai ma toa ai le galuega fai i totonu o le Matagaluega o Leoleo i le tautuaina o Samoa potopoto. E matautia le polokiki leaga lea kami i totonu o le mataupu lenei. Ioe. E matautia. Leaga o lo o i ai le tapuaiga a Pulotu ma le tuumumusu a Pulotu. O le Komesina o Leoleo o lo o i ai i le taeao liugalua lenei, a ua i ai ona ila. O le upu tautino lena. Ua ila le galuega ma le auaunaga. A ua paau Logoitino Filipo. O lona uiga, na ona uma le 3 tausaga lea i ai i le taimi lenei si alii sia. Bye bye Fletcher. Ia, tofa soifua. Upu tautino lena a le tatou tagata. Ua le faamaoni i le tautoga. Ua aafia ma ua i ai ona aafiaga i mataupu o lo o fetaai solo ma fetosoa'i solo e le polokiki eleelea i le ta atunuu. Komesina nei e Ae i le tilotilo o le tapuaiga a Pulotu, lea, o le toa lea e tatau ona tulai mai e avea ma Komesina o le Matagaluega o Leoleo. Le tama la lea. Ioe, fetalaiga ia Lavea. O Pulotu lena ia Papalii le tamapaua ae le Polago. Ae le fai ai tofiga a le tamaloa e tauala mai i le tuumumusu a le Atua o Sapaota i se taeao muamua mai ma se aso i luma. Ioe. Ai le mataupu, ua tautino ai Lavea Lio, Faataumalama, Samoa ma lau tapuaiga. Leai. Ou te malamalama i le Tulafono. Na mafua ai ona ou tu ma ou savali, faatino le talosaga ua oo mai a le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Lea la ua tautino. Lea la ua tautino fetalaiga ia Lio i lau tapuaiga Samoa, ou te le i tapenaina ma ou te le tapenaina foi se mea faiaina mo lau tapuaiga. Na o mea manumalo lava ma mea moni. Aisea ua umi ai na ou tapisa i le mataupu lenei Samoa e? O le uluai amataga lea. O le sailiga o le mea moni ma le mataupu ogaoga o lo o tapisa ai Samoa potopoto. Lea ua amata i i. Aua foi leaga o le auga lea o aute, o le faateeseina o le fetalaiga ia Lavea ma le tausala leoleo taailua o le tatou. Le aafiaga o tagata nei. Aemaise le mataupu na maliufasia ai le atalii ia Tuuau i le soa ma sola. Leai. E te fiu e te faafiki. E te fiu i ala ma so o se auala e milomilo ai ma pelogia ma olegia ai Samoa, oe lea le failautusi o le Herald PP. Le faipule o Faleata le 3 lea le pule Rimoni Aiafi i le mataupu lenei. E te fiu e te faafiki. Ioe. E te oki ai. E maua oe. A lea ua amata si a tatou amio. Le amataga lea o le mataupu lenei ua amatamea ai le faamasinoga i le va o le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina o Leoleo, ma le Matagaluega o Leoleo, ma le fetalaiga ia Lavea po o le faautautaga ia Lio, Faataumalama, ma le tausala taailua o le ta atunuu na tutū ma savavali i le ova ma le fa vaiaso se i sailiili le amiotonu o le mataupu. E ala ona taumafai e taofi i, stop, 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 please stop. Please, la maua matou. Ioe. O le fili a le tama o le mauga. 2024 Samoa o le tausaga o seleselega. Leaga a maea le mataupu ua tagofia i le Ofisa o Leoleo e le maua i ai se tali manino o le mataupu. Tatou faamasinoga, faamasinoga maualuga le tatou. Ae o ina foi e maea ae Samoa e pei lava ona outou faafofoga, o le aso 2 o Fepuali 2024 e le toe i ai nisi gasu. Lea ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga a Leoleo i itu e tolu, no more excuse. Gago atu lava amata loa round 2, a, ioe, le round 2 o le taaloga. Ioe. Gago atu lava amata loa si a tatou mea. O lea ua tatala i le aso lenei aloaia i le faamanu ma le faafetai i le Atua o Sapaota, galuega fai a le Faamasinoga a le tatou. Ae o le aotelega o le mataupu ma tulaga ua folau ai ma saasaa ai le fetalaiga ia Lavea po o le fetalaiga ia Lio Faataumalama Samoa e faailoa i le tapuaiga a Samoa potopoto ua le gata i fanua a o fafo mai. Mau tou vae. Ou te le tapenaina se mea faiaina mo lau tapuaiga, Samoa. E anoa upu. O le upu totino lena. O upu e mai i le fatu. Ua tautino ai le tagata i le matautia ma le ogaoga. O le tali o le sailiiliga ma le suesuega na ia maua. O le matautia. E le toe faatafala. Ioe. E le toe solomuli. E le toe sautaliaga foi se mea. O le a matua savavali sao mai luma faapenei i le tapuaiga a Samoa potopoto. A o le a le mea lea na tupu i le tuumumusu i lea vaiaso na tea nei ina ua manino tulaga e pei ona i ai le mea lenei? O ai ua le mau le nofo? A o ai foi ua le mau le suluga o le ie? Tulou le faafofoga a Samoa. Talofa. Ana seanoa e talia i latou na tuuaia ma faataunuuina le soligatulafono i le amataga, e le vevesi le atunuu. O le upu tautino lea. E le femoumoua'i foi le atunuu, ae ua fealofani le atunuu. Mafua mai le mataupu lenei Samoa. Ioe. Na matuai fuli ai i latou nei, a, e taeele tapisipisi, tafitifiti, ma gaioiga ma faamatalaga ma faaupuga e oomi ai lalo le amiotonu ma le mea moni, ina ia aua lava ne i mapuna ae ma aliae ae le faamaoni ma le moni o mea ua tutupu. Ia lea la la tatou oo, e le taugofie mea ia ua fai. E taugata. E faitau miliona tupe e faaaluina i faamasinoga nei. Le mafuaaga lea Samoa e ua maitau e le tapuaiga a Pulotu, a, ua le iloga se mea e titifa solo i ai tama ia. Ioe. Ua tuu solo isu mo latou loto mo latou mafaufau i nisi auala e saga fetosoaina ai pea le mataupu. Sorry Uefa, 2024 o le tausaga o seleselega. O le mea malie lea. Le ala tautino lea o lenei auauna toa o le ta atunuu, le fetalaiga ia Lavea po o le faautautaga ia Lio Faataumalama Samoa i lau tapuai faafogafoga. Leai. Ou te le tapenaina se mea faiaina mo oe ma lau tapuaiga. Ua taalogo. Ua maea le first round o le taaloga. Ia, o le a le mea ua fai? Na ona o atu lava, tu i totonu, matamata pe faapei le foli a le isi. E faapea la le foli a le isi alii. Ae faapea mai le foli a le isi alii. Ia, ae agavale le isi alii. Ioe, o le malie ia o le faiga o foli a tama. Aua foi e tolu itu o le mataupu lea ua faagasolo. Ia ona uma lea o le taamilosaga ma le fusuaga lena. Ae o lo o tatou tali ai le taimi ma le aso o le a fai ai le paga mamafa o le taaloga ma le mataupu i le va o Samuelu Sua ma ana molimau. Leaga lea ua taua e Lavea i i, o lana mataupu i le taeao liugalua lenei ma le faamasinoga. O ai e auai? O ai molimau? Molimau numera tasi, o le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Le molimau numera tasi lena a le susuga i le alii leoleo sinia lele ua faamalolo le tumau se i maea le faamasinoga lea. O le susuga i le Laauli a le Malietoa. O ai le molimau numera lua? o le susuga ia Samuel Sua. O ai le molimau numera 3? O le kenekiki o Marie. Ae a le numera 4? O le toalua o Samuel Sua ma isi molimau e toalua. Wow. O molimau nei Samoa e ua outou faafofoga o taumafai e tuuina atu ona o le tuumusu o pulotu. Lea la a matamea si a tatou amio i le faamasinoga i le va o Auapaau Logoitino Filipo ma le Matagaluega o Leoleo ma le fetalaiga ia Lavea le faautautaga ia Lio Faataumalama ma le tausala le leoleo taailua o le ta ua faamalolo le tumau. Wow! Wow! Samoa le atunuu pele ma lau tapuai faafogafoga. Tatou tatalo i le Atua. Aumai le amiotonu, aumai le mea moni, aumai le mea sao. Ae aua ne i galo. O Samoa ua faavae i le Atua o Sapaota. Le Atua o Isaraelu, le Atua o Apeleamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo, le Atua o Papali'i le Tamapaua ae le pola ma oe Samoa potopoto. Le Atua o le amiotonu. Lafoai laia outou finagalo ma o tatou loto i lo tatou Atua, ina ia aumai le tali manino e maua i ai le fiafia, le olioli, le filemu o ta tagata. E fiu e sola le amio leaga. E fiu foi e lafi i le tagata ua agasala. Pe mulilua, pe faitaaga, pe faomea, pe gaoi, pe fasi o tagata. E fiu e sola, ae ua soli lava le Tulafono, e maua lava. Ae o le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua i le taeao lenei Samoa e le atunuu pele, a, ou te le tapenaina se mea faiaina aua lau tapuai faafogafoga ma lau tapuaiga, ae ou tapenaina le manumalo mo oe Samoa le atunuu pele. O le lauga lena, le motugaafa lena faatamapaua ae le pola, ia, ua tatala ai le ta mafutaga ma le ta folauga Samoa i lenei vaiaso sa. Agalelei le Atua o Sapota ia i ai le manuia i lo ta atunuu. Mai lava i nai ou tuaa sinasina ma matua i le tapuaiga i maota ma laoa, le tapuaiga i Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le ta Malo, le Masiofo, aemaise foi o le Sui o le Fono a Sui Tofia, le Faletua a, ae a le tafatolu o itu taufeagai o le ta Faigamalo. Tamaitai Palemia, le Kapeneta, le Fofoga Fetalai, sui mamalu uma o le Maota Fono o Samoa e oo lava i Lana Afioga i le Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai Faamasino, le Ofisa o Faamasinoga o le ta atunuu. Faamanuia le Atua se i oo lava i le lautele o Samoa ma se ua pito itiiti o le au tinifu. Ia i ai le manuia o le Atua i le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Paia i le Aiga Sa Levi, faletui o le Talalelei se ua faamalo faafetai. I la outou auauna fai mo le Atua ma Lona finagalo, le vaa folafola o le filemu, le ola. Ua outou momoli mai le finagalo paia o le Atua i finagalo ma loto o Samoa potopoto ma le au kerisiano, i latou uma e talitonu atoatoa i le Atua o Sapaota. Faafetai lou au aiga i tafaifia o le kelope. Outou aao tuae i le ta polokalame i so o se polokalame i so o se feiloaiga, lea ua maeu le lagolagosua. O outou finagalo tusitusia, ke le selu aku. Ioe. Faamalo faafetai i le uta poto, i le gagana faaaogaina, momoli mai ai outou finagalo. Outou finagalo ia Samoa e ma le tufono ma le tuualaga Papalii ona o le tumumusu o Pulotu. Momoli ai le tatou mau. Ioe. Me lea Samoa e, faafetai. Se tufa la ka polokalame. Toaaga e tufa, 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 tufa. Ioe. Tufa, na le oomi o le sia bang, go. Ia soo tuluiga o le kelope ma le lalolagi Samoa i so o se matavau o lo o alalatai ai ma saili malo ai so o se Samoa ia oo i ai. Koa i fuli le tufa. Bang, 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 bang. Ioe. Subscribe ia Papalii i le tamapaua ae le polago i luga o le YouTube. Tuu i ai. O le faigofie. Big thanks. Ioe. Na kala ai vaiva pule o. Faafetai. Avea oe ma members o le polokalame a Papalii. O lau lagolagosua lena i le tamapaua ae le polago. Aua ne i galo Samoa e lou atunuu pele e faapito augafa ai se faamatalaga e faaiu ai le lagona fiafia i le taeao lenei. Valaau le kafoiua. Fesili mo Tuala i le numera vili fua le 0800 2274 968. Valaau le faautautaga i le Fiauiva, le susuga ia Seth Papalii ma le Five Star Car Groomer, fesoasoani mo oe. Numera o le telefoni, 022 176 8139. Ua lagolago mai i le tufono ma le tuualaga. Ka feiloai se isi taeao muamua mai Samoa, o la outou auauna lenei o Papalii Fiauivaa Taula mo le lua. Tampoua ae le polago. Mana laia le tapuaiga. Mana le faafogafogaaga. Ae faafoi le viiga i le Atua o Sapaota. Soifua, manuia oe lou atunuu pele.